No peb tuaj muab ntses na, tau ntses ntau tshaj li. Saib na. Tus loj loj poob, tus no mus tsheb tshauj kuv txhais tes mas tau ob peb qhov. Tau ntses ntau tshaj li. Tuaj nrog peb noj ntses na. Nrog peb noj ntses na. Lub no kuv lub pas na. Saib peb lub pas luaj li no xwb na. Txhob mas tso, txhob mas tso, ib pliag, ib pliag, ib pliag, peb tej tus yeej koj tsis. Ho tseem tshuav no thiab ho, Eeb Kuam tshuav ib tug ntses no thiab ho. Tshuav ib tug hauv ne. No mas hais tias dej me ntses loj no. Dej me ntses loj ntau tiag tiag. Mas sib tuaj nrog peb noj. Ntses mus puas lub av ntau. Qhov no peb cais tus, peb cais lawm tus me nyuam dej no los. Cais tus me nyuam kwj ha me me no xwb, tab kuj tau ntses loj tshaj li thiab ntses coob tshaj li. Muab cov khiav zoo zoo, muab tswm dlej tej koj ne. Muab tso pem tej koj es txhob tso mob paum mob tau tau lawm. Tshuav cov no ne yog muab ntiav thiab. Nyab tag tag os. Ntses heev tiag tiag, los ntshav lub kiag. Los ntshav ne hlob. Yog ne, nplaj hab tug puas yog? Ub, npluas kag. Ntshai ntshai os. Muab lub zos tim koj lug kuv vwm tso rau vwm. Ua no ces muab ntim rau hauv, muab lub vij tsam ntxhua, muab cov ntses ntim rau lub vij tsam mog. Yog. Tso rau hauv es mam li muab tso rau lub phiab ces khwb nqa mus mog. Es nws thiaj tsis dhia. Rov qab tso dej rau rau lub pas ntxiv na. Eej Kuam, nej tsis rub lub vij tsam los Eej Kuam, rub vij tsam los vij tsam mus. Loj tshaj li thiab. Ua tus tshaib tes na. Loj tiag tiag, tus loj tshaj, tus loj thib ob yom. Loj tshaj li. Cov loj loj piav dim cov pas dej mas khav xwb. Ob kawg ntim vij tsam ho. Muab li vij tsam los tus. Muab vij tsam los ntim rau vij tsam ces muab rau lub phiab. Ua tej tus dhia tej no. Lub twg yog kuv lub li lub. Xyov, ib pliag mam saib. Kuv li lub li lub. Tab lub qheb qheb. Koj lug tim koj lug koj muab kuv txhais khau sab tim koj laim lug pem no. Koj lub lub na, lub na qheb na. Yog lub twg ne ho? Lub thaj tshua, lub thaj tshua ib ne, yog yus qheb hlo mas thaj tshua sau muaj ntsis tau ne. Ib rab koob sa. Saib na. Lub no qheb na, tab thaum no muab rau tsam. Muab rau kuv, muab rau kuv, yog puas tas kuv muab tus, kuv ntes ntses kuv muab tua. Ib plag li ntshav. Muab kiag lub ko mas leej. Cov me me kwj laim no koj tsis nyiam no, cov lub, lub no, lub no.